31 October wo chung khommo se bo, chung betha khe tongtholai ye khomlai mi se. Rchalai ye, starting yo chung rchalai ou. Chung Isor no bajumo gan rchalai ye, chung taoh wo chung korlai tong ou. Ni panda wo tuikhouhnaiha Jisu Khristo ni gan no chung rcha ou, bung se chini panda wo Calvary cross wo thoi ye. Chung joto no tuikhouhmo ni baoh ye chung bajulai ou, khuselai ou, abo se chung Isor thanngmo ni baoh ye se. Kham bai, dujna bai chung tam ye rchalai ou, chung mainaiha tong khe guitar pho tam pho rchamai ou, drum set pho tam ou, khe se bo se mai ou. Arphuh chini kajaya bai chujaya mo ye chini yo drum set khe se kroi ja, are pho no chung rchalai ou, chini bo deacon se, deacon dola se, abo khe broi rao bo khe ni, broi bo khe ni aphe, broi sikhla rao pho no tongpai phi ou, deacon phainai rao phaipai phi ha. Khe chung korlai ye tong ou, khusi ronggo khe chung korlai ou. Bo khe Samson ma se, bo khe gan sa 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 phi ou. Abo khe chung rchalai ye tong ou, taoh wo. Bo khe Abili bai Jibili, brao class pho no chuma rao snungpai ha, keha khebu 7, 8, abo khe polai tong ou. Bo khe chini secretary ni bihih, Esther ma bo khe amung se. Bung phathar se tong ou, khebu chubra ma sathai ye no tong ou bung. Akhe bo khebu apa chini deacon no, bung taoh wo Isor kau tini sa nang tong ou, bung preparation zai khe ye tong ou, bo khe chini secretary, chairman, bung mondoli nangmo rao soi ye tong ou. Khe bung betha khe ye srang ou, bung srang ye sathai ye khathouh ye Isor ni samung no bung khe ye tong ou. Khe bodei bai khe ye Isor ni khakchangma joto no mehnan panda wo bung no sathai ye tong ou. Bo blackboard, whiteboard, blackboard khe bo chini joto se mondoli nangmo rao chung soi ye khelaimo, bo khe chini mondoli ni kauma Khristo Jisu le chini panda thoinai ha se, hing ye chung se. Hing khe bo khe bo aini bsayouh se, bung pho no khomching yo gan rchamo jalang ye skorong nai ye tong ou. Dei khe chung jalang nai ye tongphi ou. Chini khommo nouh sei bo, chini kuare nouh sei, chung phathar ching yo nai ye nai sing khe chung berai dum ye chung kam tang solai ye tanglaimo se, boiler rao chálai chung tanglai ye bo berai rao dumlai ou, chung bodei khe dumlai ou, nai di. Bo khe lama se, khe lama ching bodei khe thanng ye bo aini bsa lama block khe tong ou, ang camera record mo khakchang ye khusi ong mi. Bodei khe ye bung khusi ong tong ou, kuaremo ni bising di yo. Khe ro ching yo chung are khe nai nai sing khe chung mondoli yo kuarelaimo chung naithaoma khe nuh ou. Abo dei khe ye chung kuarelai ou Khristo no, bung le Chubagra jonom ni slái ye ha Isor se. Abo ni baoh ye chung saohthailai ye chung bodei khe ye tonglai ou, envelope. Kailai ni rao mo envelope se abo. Abo dei khe chung kuarelai ye tong ou. kuarimo wo chairman khe chung nai nuh tongmo, chini mpha Bijay Kumar ongnai, bai sanai, mma Bujai rung, bung kroi man saklai yo, chini mma Porda rung lamai sing khe hamnai, chanda ai sanai, sihkhla somse ongnai, kau sanai, deacon bini muiya chini chung khna ma ongnai. Hor kuarimo, chairman, pastor Maisohham ongnai, rai sanai, kau sanai, deacon dola je chung khna ma ongnai. Hing khe nokha sathamma 11/2021, Budbar hor kuarimo, chairman, mpha Tongsohham ongnai, rai sanai, mma Drauti ongnai, Isor thing uaingsouhmo saisromo tongnai, khaphang ni kau sasromo ongnai. Mma Porda rung ongnai, Isor thing uaingsouhmo saisromo tongnai, kau sanai, deacon dola je chung khna ma ongnai. Sal kuarimo, chairman, mpha Tongsohham ongnai, rai sanai, mma Hasina ongnai, chanda ai sanai, mchoi Mondol rung ongnai, kau sanai, pastor je chung khna ma ongnai. Roibar hor kuarimo, chairman, deacon bini muiya ongnai, rai sanai, mma Dari Moi ongnai, chanda ai sanai, mchoi Aslamti ongnai, kau sanai, deacon Pitomoni je khna ma ongnai. Assembly Church of Jesus Christ, Khakchangpara, subject, nung bai nini brouh ni chini bsa rao no kailai thing tong sing kha yag nai pal saimo. Khristo wo khathoi song pal, Khristo wo takhu khathoi song pal, Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khaphang khakchangmo hambai yaphaih ja ou. Chini bsayouh S. Sihkhla Khorangti Reang, daughter of Lalthuama Apeto, by S.K. Biswajoy Reang, son of Khelajoy Reang, brao no dustur kehama bai khe ye yak romlai rimo tongnai. Boro wo nrao mondoli joto no khakchang khuh phai yag nai hing ye kabau ja ou. Nrao joto no khakchang ha. Rao yak romlai rinaiha Reverend Fr. Padamaram Reang. Kailai baroi zaga khe Santipur para. Kuarenouh program khe phuaing ni darsom sing yo, darsom pakha chanbroi jora ong nai. Nouhthaoh program time khe darsom pahni ni sing yo, darkha chanbroi jora ong nai. Maicha jora khe darhni ni sing yo, dardi chanbroi jora ong nai. Nouhthai khe Khakchang para broi ni nouh wo. Kla ni kabau nai, kla ni kabau, kla ni khaoh bai kabaumo mpha Khelajoy Reang, mma Baithehrung Reang, mma Reang, mma Larinpui Reang, Khakchang para ni sing yo ong nai, Khakchang, bo joto suh namo bai khe tre mondoli wo khnama tong se khe chini mondoli wo. Sikla bajamani ada khe ye soi ye se, hoih ye, boro signature ri ye, envelope bo dao khe ma khe bo form se. Ye, subject chung ma tong khe jeng khe form. Bono samung tangnai bai, akhe chung tang tei thing de khmang thing de khe samung chumung mai khe bo thing de khe bo. Asi khe tini chung para le thing bo yaphang chung chuphang le nung sinai khe ye, asi khe chung no Isor kau saknang. Mai se khe nai Probhu Jisu Khristo ni bai sinai. Boro ni Bru splangmo bsong songha, o bsong songnoi, tang, tang broi man che ye, pore khlai ye, chung ma sina. Thupuan, bung hni, chang, chang ni che ye. Tho, ale, boro wo chung bar khe nuh ou. Are pho se ang nrao no chaya yama tong khou. Tma wo chaya yama tong kho. Abo chung joto chounglai ye nai na. Tma jat solo chung no ba chaya yama tong kho. Khathoi ching phuh wo le chung jepho pheyang kri ye, kuaremo, akhe being tma tma khemo, abo dei rao wo chung pheyang kri ye se chung saohthaih ye samung tang ou. Isor ni samung je ruhphrehmaimo jora wo chung saohthaih ruhphreh ni chung ruhphrehlai ou. Bo se tma jat bung hamya yama khe tma Abo are khe saohthaih ye samung tangphi ye tong pho, lamja baohlai yo sing khe tma ja ong thanng. Sleh thanng ou chung. Akhe o keha no chaya ya dei khe sa ye kuare ya ong thanng ou. Samo no kchaih khe asa tong di hing ye bo Bible sasing ou. Abo dei khe ong nai baoh panda wo se Isor le chung no khatung ou. Abo baoh no boro wo chung nuhmo dei khe ye, are pho se ang nrao no chaya yama tong khou, are hing ye Isor hingmo. Tma wo chaya ya, abo taingsamo, abo ong baoh ye chaya ya ong se. Nrao poila ni hiaoma tuimo no taoh wo nrao bera ye khui mi. Poila wo chung khathoi cheng phuh wo le chung hiaolai ye, maya chálai ye, tini keha no pho hamya sa ya ma. Khathoimo lama wo phaing kroi ongruh khe ye, tini slehmo bai, tini keha no khatung ya ongmo bai khe ye, chung kuaremo seingruh seingruh khe ye chung ong ye thanng ou. Abo bo se tini bo mangai Johona pho Isor bai khe ye bo kau no sa ye khnari di. Are hing yag wo kauthai bo. Tini khathoi ye tongnai rao yaphang wo choung yagmo dei khe ye, yaphang wo nung khathoimo dei khe ye, jrom soi ye, mmang bai praing kau le hang porjonto wo khathoimo kchaih khe ye, kuaremo de khathoinai bthoh rao samung tangmo joto suh wo saohthaih ye tangnai baoh panda wo Isor thaha ye chung no khathoi ye tong ou. Abo se, abo ma ye, tini chung khathoi ya Christian ong sing khe chung le, Christian ongmo ni mmung no chung tuikhlai ye, tini tma ja ong nai, je thing yo tong chung tong pho, khathoinai Isor thangha ni akol ni mmul dei khe chung nuhmai nang ou. Tini boro ni baihkhouh ye boro bo ksungha wo le chung Isor khathoinai kaham dei khe ye chung ongphi mai ou. Bo se bo kuare nung chi ye chung baihkhouh ye thanng sing khe tma ja ong nai. Tini tma ja bai khe ye chung no sole ye thanng nai. Bo doka lama bai sing khe sole naiha se chung no naisao ye tong. Isor thangha khathoi ye, Isor thangha khatungmo dei khe ye chung tongmai ya khe ye. Tini sole naiha, solemo lama wo se chung klái sing klái ye thanng ou. Abo bai ong sing khe, tini bung no siya rao baoh panda wo le tma ja ong nai hing sing khe, tini chung no le naithaima ong tong mi, dei le chung no le naisu ye tong ou. Aboro bro bsermai nu hing ye se nai ye tong mi. Abo are khe baihkhouh thanng nai. Nung keha mmung baihkhouh sing khe, joto manang se chung mmung hamya ong thanng ou. Aro ba ye tini boro wo hnuh splangmo wo chung no sa ye khnari yagmo. Chung no chaya ya ongmo kauthai, kchu sorgo ni chini Mpha Isor kau baihkhouh rimo. Are pho ang, are pho se ang ruhphreh ye tongmai ya karon no. Bung no puse phuh wo mangchouh chung kaham khe tongnai mai ya. Bung no puse ye bung bai kauma salai ya phuh wo pho chung chini tongmung akol no Khristo bai khe milailaimo khe ye chung tongnai nang ou. Are ong mi, nrao suh phehbi ye phai ha. Chung phehbimo rao le asuh ye samai ya.